Mi ci gat rɔ yor kɛ riat la guic kɛ bä yɛn family mɔ la dee ci kɛn yɛn gat kɛ la guic kɛ dɔŋ kan gat kan ŋiɛc a gua nɛy ti la ci manä. So la bɛl mɔ la lath kɛ kä family. But ŋa̱cä yɛn nɛy ti te gua̱a̱m ɔ ran ɛ lɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ dee ran gaat kɛ dee rin nyuɔ̱th mi gɔaa kɛnɛ mi jiɛɛk. Mɛ dee ran ɣöö thɔl ciaŋ ɔ da̱a̱ mi tuɔɔkä ran. Thil luthä kɛnɛ kui̱ ŋa̱n mi tuɔɔkä ran. Dɔ̱ŋ ca family ni na cakɛ bi bɛl lɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣɔn yɛn ɣöö biakɛ nyuɔ̱th. Ciaŋ ɣöö namɛ jiɛɛk kiɛ namɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi tekɛ luth la rɔ ci rɔ yor bi ram mi di̱i̱t bi wä pɛr kɛ kueth mi nhiam. Kiɛ bi nɛy ti di̱t bikɛ kɔt kɛ riɛn mi dɔ̱ŋ kɛnɛ yɛ lot. Kiɛ thilɛ mi ci kä ram mi di̱i̱t kɛnɛ ji̱ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam ci rɔ yor kɛ bi nɛy ti di̱t bikɛ la riɛt. Mɛ rɛw dɛ kɔn dee nɛ lar, especially kɔn group tin ci ben ti la yɛn ka cɔl dhɔl Africa. Tha̱a̱ŋ kɔ cikɛ ŋot ala dhɔl. Ya kɛ kɔn wuni ti di̱t. But kɛ ciöt ɛmɔ thilɛ riɛk mi cɔl yɛn nɛy dhɔl. Dɔ̱ŋ cia nɛy nɛy kä event kun ti ŋuan, ci nɛy ben kä event kun ti ŋuan. Ci nɛy event kun ti ŋuan cakɛ te thi̱n. Mɛ gui yɛn nɛy kɔn gaat ti ci nɛy bi yi̱k ni rɔ kɛ ca wee kɛ na kɛ dhɔl Africa ti ci ben gua̱a̱ mɛ kɔn diaal gua̱a̱ bi nɛy thi̱n kɛ kɔn nɛy ti bi ŋäc nɛy gua̱th bi nɛy thi̱n. Kiɛ ŋäc nɛy ruc nɛy ti ŋuan kɛn ci nɛy kɛ share back home before bakɛ ben wanɛ mɛ. Ɛ culture ɛ dɔ̱ŋ la yɛn a nɛn thi̱n ɛ canɛ bi tuɔɔk gua̱a̱ mɛ tuɔɔk jɛ ni kä Africa. Kä nyiŋ tɔ dɔ̱ŋ la yɛn ka nɛn la dɔ̱ŋ ka Kɔ kɔn nɛy ti ŋi̱i̱c kɛ most of them. Dee nɛy kɛ lar kɛ nyiŋ kɔ. Ruacɛ kualɛ lat yɛ wen. Kɛ event ti la nɛy bi thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ yɛn ji̱ mɛr kɛmɛ wä mi ti raan kɛ event. Ɛn bi wä kɛ ji̱ kɛ event la kɔk ji̱n. War mɔ wä kɛ ji̱ kɛ event la kɔk ji̱n. Kɛ support tɔt ɛ go̱o̱r kɛ wä bi wä thop gua̱ event kä mɛ wi̱i̱ thi̱n. Ji̱ la yio̱k la ka käm raar ɔ. Kɔn ci nhök dak kɛ dony ɛlɔ̱ŋ ki ɛ thilɛ ni kä nɛy. Dee lar dee gat ala nɛy ti kɛl dee kɛ lar tɛ luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci nɛy lat ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But ŋa̱c jɛ kä tha̱a̱ŋ nath tin dak ca ran ki ti ran kɛ diw mi tɔt bia guic ɛ jiɛk ci yɛn nɛy ti ci tuɔk ɛ guic ɛ jiɛk already. Tha̱a̱ŋ nath la ran ɛ jiɛn kä Minnesota. Jiɛn kä North Dakota. Bi gath bi pik ji̱n. Gua̱ tɔ̱ɔ̱c kä mɛ bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n bi dundu jurɔ ji̱n kuɛn bi cam bi jurɔ ji̱n kä bi ɛn te bi lath kɛ wut kä event kä duŋ ran wi̱i̱ support. Bikɛ lɛl ji̱n. Thilɛ ram mi ci rial kɛl ki Greek, thilɛ ram mi ci bi ŋun kä yɛ. A bɛ lar group mɛ ci lɔcdä tɛth kɛ mɛ lɛl yɛn ɛ dee yɛ moc kɛ yɛw. We are wasting our own money. Kä ci nɛ lɛl baŋ. Ɣöö ŋäcnɛ ɣöö culture ɣöö ba ruam thi̱n. Kiɛ tëëkɛ gaat ti tian ti ca dap wi̱c ɛmɛ ti kui̱c culture. Dee kulɛ nyuɔ̱thkɛ kɛ ta̱a̱ la nɛ a lɛl kɛ jɛ. Event ŋuan te wä nɛy thi̱n. La raan almost yio̱w ti 300. La raan ka waste on one weekend. Kä ŋäc constitution te kɔn thi̱n kä Mɛrkɛ mɔ. Kɔn diaal ti kɔn kɛ situation ni kä Mɛrkɛ mɔ. Ti cäŋ a jan jaraw ci dee go̱r dee kɛ wä baŋ kɛ mi kɛn plan. But ɛ nhök dɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gaat tin te, gaat tin dɔ̱ŋ kui̱c culture dee kɛ culture ŋa̱c. Ci kɛ mɛ ci nyiŋ ti tiani, ti ŋuar nyiɛ ti tiani cikɛ wä thi̱n tok ɣöö bikɛ duny ci dhɔl tiani bä ci kɛn go̱r ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ lɛn kɛn ɛ. Which is a mi gɔaa. But ci lɔcda tɛth kɛ ta̱a̱ ca nɛy pay back kɛ jɛ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ ci nɛy yɛ ŋa̱c ɛ wu, like, kɛ yɛn nɛy ti teti. Mi ca lat kä mi gɔaa, if that's how you guys can pay us back, ci lɔcda tɛth kɛ jɛ. Mi ci lɔcdun jiɛk ɣöö la nɛy jɔc buɔl ni ciaŋ. Ci lɔcdun jiɛk ɣöö la nɛy buɔl a joc ni ciaŋ. Malec. Dɔ̱ŋ thilɛ ram mi bubu ran. Mi bi la mac a nyɔk cakɛ family ni kun cakɛ kɛ gak raar. Cä nɛn kä tha̱a̱ŋ comment i̱ la raan ɛ ɣöö la raan own family dɛ la raan a päl kɛ big day bi lu la̱th ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. I don't think ɣöö ci nɛy family ni ci nɛy kɛ däk. Thil bur ram mi nɛ joc mi ci nɛ wä läŋ ma läŋ nɛ rɛy thi̱n. Thilɛ family ni ti ci nɛ kɛ däk ti nɛ ran jiök cu gaat muɔɔr cu kɛ läth kä kuëndu kɛ big day. Nɛy te la nɛy thiec dɔ̱ŋ ɣöö guiy ran ɛ ɣöö mi ɛn kuën ni ciaŋ ɛ duŋ tɛth kä luaac kɛ ni event mi la̱t kɛ duŋ tɛth kä luaac. Mi nɛy go̱o̱r bi nɛy show up ɣöö bi nɛy go̱o̱r bi duŋ ram mɔ bɛ gɔaa. But comment ni te cä nɛn kɛnɛ post in cä nɛn. Ya cikɛ jak, cikɛ jak ɣöö bä pekdun bä ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn nɛy te tetdä. Ŋa̱c jɛ gaat ŋuan ɛ wi̱c ɛmɛnɛ. Tëë nɛy ti ca ŋi̱eec a gɔaa manikiɛn ti luth raan family dɛ ci raan rɔ dee yor bɛ ram mi di̱i̱t bɛ kuɛth kɛ riɛt. Kɛ nɛy ti kɛn cikɛ rɛɛk liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ti thilɛ raan luth kɛ man, thilɛ raan luth kɛ gua̱n, thilɛ raan luth kɛ ram mi dɔ̱diɛn jek ɛ wi̱i̱ car. So canɛ bi blame. Mi ji̱n gat di tɔt mi yurɔɔd wi̱i̱ nɛy ti di̱t wi̱i̱ kɛ kuɛth baŋ ki wi̱i̱ nɛy ti di̱t wi̱i̱ kɛ la̱r riɛt. Kä thilɛ ram mi ci la̱r duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ la guic kɛ kui̱ny ŋuan kä Nuäär mëëdan. But kä jɛn ciaŋ dɔ̱ŋ ci pieth kɛ most of yɛn wi̱c ɛmɛ canɛ bi blame. Thilɛ ram canɛ bi naŋ a jiɛk. But jiök ni yɛ ci nɛy ta̱a̱n dɔ̱ŋ cia nɛy pɛy kɛ jɛ ci nɛy nɛn already ci lɔcda cɛ tɛth. Ci nyam ɛ tɔt ci post kä ruaadɛ la problem ɔ. La nɛy ruacni la nɛy ka liŋ ni ciaŋ kä background. Ruacni ti ŋuan lɔ̱ŋ latdɛ kɛ. But kui̱c nɛy ma la problem thi̱n ma la riɛk kui̱c nɛy mɛni in kɔn mëë cakɛ ben mëëdan ci lɔcda tɛth kɛ guaar in tiani. Köni duŋ nyimandiɛn mi lɛl kɛn diaal bikɛ ro̱diɛn tim bi̱i̱ kɛl. Ci ŋäc jɛ nɛmɛ ti, nɛmɛ ji̱ ka̱ny, nɛmɛ luaar, nɛmɛ bä tiɛw, nɛmɛ ŋu thilɛ ram mi ci nɛy mi nɛ like that. Kɛ ɣöö yɔ ca bi̱i̱ mɛ la bikɛ ro̱diɛn gɛr kɛn diaal, ca bi̱i̱ mɛ nyɔk la̱ŋ bikɛ ro̱diɛn gɛr kɛn diaal. We never see problem there. Kä nɛy problem nɔ, kä nɛy mi nɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wi̱i̱ a duer ɣöö cakɛ event, cakɛ joc. Guic ni yɛ lät yɛn lat gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee yɛ jak ɣöö dee yɛ mat. Dee yɛ ro̱o̱kun ŋa̱c. Kä event kun dee la yɛn ka joc. And that's why ci lɔcda tɛth ɣöö bakɛ ti kä nyinkun dee la yɛn ka lät. Ci thil lät ni kä nɛy. But ɛ tɛ dɔ̱ŋ ci lɔcda tɛth bä ko dɔ̱ŋ bä ku te yio̱w te tɔt ɛ sɛm nɛy kɛ ɛn ku rɔw kiɛ kuäär la raan la wi̱i̱ a spend kä event kun ɔ. Dɔ̱ŋ bä lɛ te mi tɔt mi lätdɛ kä nɛy. Mi cɛ la thil lät ni kä nɛy dɔ̱ŋ la nɛy show up kä nyinkun ɔ. Malec. Cakɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Yɛn family ni te ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r kä kuän ɛ tɔ̱ kɛ kui̱da. Ti nɛ your forgiveness ɛn palɛ nɛy kä. Mi tëë ram mi ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ te kä buran. Ɛ lockun kɔc kɛ nɛy, malec. Luɔc ɛ guäthkun ɛ walɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bia nyɔk ɛ nen mi bo̱o̱k kä duŋ ram dɔ̱diɛn. Especially ɣän. Mi ti kɛ ram mi tëë lɔcdɛ ɣöö ti kɛ tay dɔr mi bi cɔl kä event today, I'm sorry. Okay, malec. Ni ran ciɛ la car ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tëë tay dɔr mi bɛ cɔl kä event. Thank you. Ci lɔcda tɛth kɛ yɛn ŋa̱t ni ti ci nɛy kɛ lɛl. Duŋ nyimanda kɛl a cakɛ rɔ promise kɛ jɛn a wän dɔ̱ŋ a jɛn in no̱o̱ŋ nɛy kä wä bakɛ ti diaal ti bakɛ kɛ bi jek. Duŋ nyimanda ni nyan ni, and the reason wä dɔ̱ŋ wut dɔ̱ŋ kuɛn a ciɛ randan dɔ̱ŋ ci nɛy dee te thin a lɔŋ bä wä dee ku te mɛn kɛ wä thilɛ culture mɔ kä kɛ, and we trying to make it good, which is bakɛ lɛl a gua. But the rest dee jiök malec. Sorry. Ji̱ ram cä gua̱a̱r dɛ naŋɔ. Cä gua̱a̱r du mac. Kan ni lath kä kuɛn dɛ muɔɔr kɛ cä te kä kuɛn a ku loc gua̱a̱r du walɛ. Ruacdä mɛn dɔ̱diɛn. Kä yɛn nɛy ti ci rɔ̱dun yuɔ̱ɔ̱r kɛ riɛt. Luäk rɔ̱kun. Lueek rɔ̱kun ɛ raan ci rɔ nyɔk ɛ yuɔr kɛ riɛt ɛ bi raan wä la̱r riɛt mi dɔ̱diɛn. Canɛ tekɛ luth, luth gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi kä raan ni kɔt ɛ kä raan ni la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kä raan ji̱ cop kɛ duɔ̱ɔ̱r luth ni rɔɔdu. Cua nɛy diaal jakä ɣöö bia cikɛ yɛ. Ci nɛy go̱r ɣöö bi nɛy cikɛ ta̱a̱ tekɛ yɛ mɔ. Mi ji̱ ram mi thil luth lɛni kä ram mi ti yɛn kɛɛl. Loc ni kä ci muɔɔr ɛ ji̱ nyuɔ̱th kɛ ciaŋ dɔ̱diɛn la cieŋ nam mi kɛn ciaŋ mɔ kɛn i̱ ŋa̱c. Thiec ci muɔɔr i̱ nyɔk ɣöö mi rom na la na rom di. Dee ram mi di̱i̱t la̱r yɛt di. Ruacni kɛ ci manikun ɛ nyɔk. Lar, lar, lueek ɛ ro̱o̱kun. Okay. Ɛn ciɛ ram la ŋɔl a go̱o̱r bä gak na, canɛ ŋɔl a go̱o̱r bä wä kä ŋa̱t di. A go̱o̱r ni gua̱a̱th tɛ lɔcdä thi̱n. But yɛn nɛy te go̱o̱r tɔ. You guys need to be careful.